Республикӑра эрехпе наркӑмӑшланӑ тата суя шӗвексем сутнӑ тӗслӗхсем чакнӑ. Ҫакна пӗрмай тӗрӗслевсем ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кун пирки паян право енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак эрнере муниципалитетсене тухса ҫӳренӗ май урамсенче, парксенче спиртлӑ шӗвексен кӗленчисем выртнине асӑрханине палӑртрӗ. Паллах, аптекӑсен ӑна сутма ирӗк пур. Михаил Игнатьев аптека хуҫисене патриот пулма тата хӑйсен тӗп тивӗҫӗ пирки асра тытма чӗнсе каларӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫынсене сыватасси, эмел сутасси пулмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин кӑҫал саккунсӑр майпа эрех-сӑра сутакансене тупса палӑртас тӗллевпе пӗрре мар тӗрӗслев ирттернине пӗлтерчӗ. 50 вырӑнта саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ, пурӗ 70 000 кӗленче суя эрех туртса илнӗ. Ҫӗрлехи вӑхӑтра тӗрӗсленӗ кафе-лавккасен 30 проценчӗ ку енӗпе йӗркене пӑсни паллӑ пулнӑ. Пӗрре мар ҫакланакансем те пур. Ҫавна май тӑватӑ организацин ӗҫне чарса лартнӑ. Роспотребнадзор 70 ытла протокол ҫырнӑ, 32 ӗҫ миравай судьясем патӗнче. Владимир Аврелькин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши тӗрӗслевсем пулнӑран суту-илӳ предприятийӗсем пахалӑхсӑр эрехе республикӑна илсе килме тӑрӑшмаҫҫӗ. Кӑҫал спиртлӑ шӗвекпе наркӑмӑшланнӑ ҫынсен йышӗ 13% чакнӑ. Михаил Игнатьев республикӑра кӑларнӑ эрех-сӑра ытти тавар хушшинче мӗнле вырӑн йышӑнни пирки те сӑмах хускатрӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта акцизсенчен 300 миллион тенкӗ тупӑш чакнӑ. Ку икӗ ача сачӗ тума ҫитӗччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти предприяти хупӑннипе ҫыхӑннӑ ку. Республикӑра кӑларнӑ эрех-сӑрана лавккасенче куҫа курӑнман ҫӳлӗксем ҫине вырнаҫтарнине те палӑртрӗҫ ларура. Хаксем те ыттисемпе танлаштарсан пысӑкрах. Завод курттӑммӑн тавар сутакан икӗ предприятипе ҫеҫ ӗҫлет иккен. Конкуренци ҫуккипе хак ӳссе каять те. Ҫакна пула бюджет шар курать, акцизсенчен илекен тупӑш чакать. Иван Моторин премьер-министр лару-тӑрӑва шута илнине, ӑна татса парас тӗллевпе калаҫусем ирттернине палӑртрӗ.